Witam. Dzisiaj nietypowo, bo nie z roweru, a z komputera. Chciałem dzisiaj poopowiadać trochę o aplikacji Komoot. Każdy, kto jeździ na rowerze, kto się trochę interesuje w jakieś przejazdy turystyczne, wie co to Komoot i tutaj nie trzeba nikomu przedstawiać. Ale ja dzisiaj bym się chciał skupić na tym, czym jest Komoot Premium i jaka jest różnica między Komootem tak zwanym podstawowym. I o tych zmianach zaraz Wam opowiem. Ale po kolei od początku. Komoot sam w sobie jest aplikacją darmową, czyli bezpłatną, ale tak naprawdę wiele nie zdziałacie, macie ograniczony region, nic nie pojeździcie tak naprawdę i żeby się tym cieszyć, żeby to miało jakąś wartość, no to trzeba wykupić któryś z tych trzech pakietów. Pakiet podstawowy to jest odblokowanie jednego regionu, 18,99. No i tutaj macie jeden region, czyli wkoło komina pojeździcie i to jest w zasadzie tyle. Zaplanujecie jakąś traskę, coś tam koło domu, no jest ok. Tutaj już jest pakiet za 42,99, tu już jest kilka regionów, tak jak jest napisane, więc jakieś dłuższe wycieczki, wyprawy, owszem, można na siłę zaplanować. No i pakiet cały świat, no to tutaj nie będę tłumaczył co to znaczy, 139,99 i to jest płatność jednorazowa. Raz płacicie za któryś pakiet i macie to już na stałe. Teraz jeżeli chcecie do tego, jeżeli posiadacie któryś już z tych pakietów, to jest jeszcze dodatkowo Komoot Premium. W kwocie 23,33 za miesiąc, z tym, że tu jest taka sytuacja, że jest to opłata roczna. Nie możecie sobie tego kupić na miesiąc, na 2, na 3, trzeba zapłacić za rok z góry. I tutaj macie po prostu różnicę. Tych pierwszych 4 nie będę omawiał, bo każdy, kto z Komoota korzysta, to wie. I lecimy po kolei. Planowanie wypraw wielodniowych. Pierwsza opcja w wersji premium. Mapy dostosowane do sportu. Czyli MTB, jakieś tam gravele, jakieś tam szosy i tak dalej. Piesze wędrówki również, można sobie nawet trasy rysować do biegania. Pogoda podczas wyprawy, udostępnianie lokalizacji, spersonalizowane kolekcje, oferty specjalne i mapy 3D. No i tutaj macie najmniejszy i największy pakiet plus premium. Łącznie tyle by to kosztowało. Ja się teraz zaloguję, pootwieram sobie tu kilka zakładek, żeby mi było po prostu łatwiej to tłumaczyć, a Wam łatwiej oglądać. Nie będę się przesuwał po mapie, tylko będzie wszystko otwarte i przygotowane do wytłumaczenia z każdej z tych opcji, które tutaj są w tej wersji premium. Zobaczycie sami, czy warto mieć premium, czy nie warto. No i ja już jestem zalogowany, także lecimy po kolei, patrzymy co tutaj premium nam daje. Pierwsza opcja to są mapy dostosowane do sportu. I co to oznacza? Zaraz Wam pokażę. Ja już sobie tutaj przygotowałem w zakładkach. Przyniosłem się tu na region Niemiec. To jest na przykład tutaj, żeby Wam pokazać jak to wygląda, bo w Polsce jest to słabo jeszcze rozwinięte i do tego za chwilę wrócę, ale skupmy się na razie tutaj. Macie tutaj szlaki górskie, różne jakieś traki, single, nie single. Zauważcie, że są zaznaczone różnymi kolorami. Ja kiedyś tam sobie po prostu z ciekawości szukałem po internecie, co oznaczają te kolory i to są po prostu stopnie trudności. Z tym, że teraz nie powiem Wam, czerwony jest najtrudniejszy, a na przykład fioletowy najłatwiejszy. To jak kogoś interesuje, to może sobie to wygooglować i sprawdzić. Ja osobiście mało ostatnio jeżdżę na MTB, więc w sumie nie było mi to za bardzo do niczego potrzebne. I teraz patrzcie co się dzieje. Mam tu zaznaczone te trasy MTB, to jest teren górzysty jakiś tam. I teraz wyłączam opcję MTB, wszystko znika. Stają tylko tutaj zdjęcia, które gdzieś tam zostały zrobione. Ale te szlaki wszystkie górskie, wiecie, nie ma tego. Po włączeniu opcji wszystko się pojawia. Sobie tutaj jeszcze włączę mapę satelitarną. O, dla lepszego kontrastu jak to wygląda, jeśli chodzi o te kolory. No i tutaj macie szlaki, po których możecie jeździć. Rzeczywiście są zdjęcia, nie zdjęcia, cuda dziwy, jakieś zabytki, miejsca z tras i tak dalej. To jest pierwsza taka opcja. Jeśli chodzi tutaj, jeżeli to zaczniecie oddalać, to bardziej znika. Jeśli zaczniecie przybliżać, no to te trasy są już dosyć widoczne. Może
Jeśli tu już jestem, to przy okazji pokażę kolejną opcję, która daje premium. Jest to opcja 3D. Tak to wygląda. Możecie sobie dowolnie tą mapę oddalać, przybliżać, rotować przeróżne strony, patrzeć jakie są tutaj przewyższenia terenu, jak to wszystko wygląda. Oczywiście, tak jak mówiłem, po wyłączeniu tej opcji tego po prostu nie ma. I jeśli macie ten podstawowy komut, to tego po prostu nie widzicie. To jeśli chodzi o ten widok 3D. Teraz następna sprawa to będzie tutaj, to jest jakieś prawdopodobnie Czechy. Też sobie tu już przygotowałem tak, tylko żeby po prostu pokazać, żebyście mieli wgląd, jak to wszystko wygląda i czy po prostu warto. No i tutaj macie też oficjalne jakieś tam ścieżki rowerowe zaznaczone na taki kolor morski, seledynowy, tu coś z fioletem. Oczywiście jest to już opcja jazdy rowerem, czyli bardziej pod jakieś szosy, gravele i tak dalej, już nie stricte MTB. Jak teraz to wyłączę, to znika. Jak włączę, to raczej wątpię, że tu jest jakiś szlaczek, taka jakaś tam gravelowa dróżka i to jest wszystko. Ale generalnie jak chcecie sobie planować trasę, no to już wiecie, że odtąd do odtąd się da przejechać normalnie, bo to są ścieżki rowerowe. Wszystko jest tu pięknie oznaczone. Wziąłem tutaj ten region, bo po prostu tak zobaczyłem po mapie, że tego tutaj jest dużo i żebyście po prostu mieli podgląd sytuacji, jak to wygląda. No proszę bardzo, tu jeszcze kawałek przewinę. Jeszcze raz może pokażę. Pyk, znika. Tu macie jeszcze piesze wędrówki, jak chcecie. Tu już zupełnie inne klimaty się odpalają, bo tu już w rowerówkach tego nie ma. O, tu jest droga rowerowa, tu już jej nie ma. Chcecie na pieszo, proszę bardzo. Jest jeszcze opcja tak zwana, jak ja to mówię, nie wiem czy się da to tutaj zobaczyć akurat w tym regionie, ale może o tym za chwilę. Niech to sobie zaznaczone będzie. Są te kropeczki, które jak je teraz odznaczę, to znikają po prostu, jak widzicie. Ale dajmy sobie jazdę rowerem. Jeszcze dla wizualizacji to pokażę raz. O, i to są po prostu zdjęcia jakieś tam z trasy. O, możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda trasa prawie na żywo. Jakieś szlaki turystyczne. Takie rzeczy. Może gdzieś się przenieśmy tu w ten. O. Może bardziej tu. I to też jest prawdopodobnie w premium, bo ta opcja teraz, oni tu cały czas zmieniają, także to się zmienia z dnia na dzień, także ciężko wyczuć, co jest co. To jest tyle. Teraz wrócimy sobie tutaj. Tu mamy Warszawę. Dlaczego nie pokazywałem tych na przykład tras MTB? No bo weźmy na przykład Warszawę, no to tutaj znajduję 3 takie. Jedna jest tu, druga tu, trzecia tu. I też kolorystycznie za bardzo nie da się tego pokazać, bo jest mało takich tras i dlatego nie pokazywałem. Jeżeli chodzi o Polskę, no to słabo jest to rozwinięte. Ja wam tu pokażę. MTB weźmy, no to południe Polski, Wałbrzych, Jelenia Góra, no coś tutaj jest. Ale tak jak popatrzeć, Płaskopolska, no są jakieś tu odcinki, ktoś tutaj porysował. Coś tu gdzieś tam raczkuje. Weźmy jeszcze jazdę rowerem, no tutaj już jest o wiele lepiej. To jest to, co widzieliście w Czechach, jak pokazywałem. Czyli tutaj te drogi, jakieś rowerówki, także też nie jest aż tak tragicznie. Jeszcze to wyłączę, żebyście zobaczyli, że to faktycznie znika. No i to jest generalnie pierwsza opcja premium. Druga opcja premium to jest pogoda podczas wyprawy. Mam tutaj też zaznaczone, proszę bardzo, wyznaczyłem sobie trasę z Jeleniej Góry do Hradec Kralowe, o ile dobrze to czytam. I teraz o co chodzi z tą pogodą? No ruszacie sobie w taką traskę, traska 92 km, 1000 przewyższeń i jedziecie tutaj
No i tutaj jest ta pogoda, no ale żeby ją zobaczyć, musimy wyznaczyć dzień i to jest tylko na jutro i pojutrze, no bo wiadomo, z pogodą to różnie, większych prognoz się raczej nie robi. Dajmy na to, że jedziemy pojutrze, o której byśmy godzinie ruszyli z tej Jeleniej. No powiedzmy byśmy ruszyli o 10:30, zapisujemy sobie, no i prognoza pogody nam się robi. Podczas twojej wyprawy prawdopodobnie będzie padać. Rozważ spakowanie kurtki przeciwdeszczowej. No i to jest taka ogólna informacja dla nas, że będzie padało. No i tutaj jak sobie klikniemy, to bardzo wszystko jest pięknie graficznie pokazane. Na wyjeździe z Jeleniej Góry pada. No, intensywność opadów, no to taka mrzawka powiedzmy, bo jest 0. Patrzmy tu dalej, tu już może być 1 mm tych opadów. Przy okazji jest siła wiatru, temperatura i to jest przejazd całej. Tutaj macie sobie, leci sobie, wylecicie. I jest to wszystko pokazane. Jakie będą opady, to była jaka temperatura. Tutaj są opady. I tutaj są kwadratami zaznaczone, to jest 1 mm. 1 i 1. No, będzie coś tam ściąpić. Jaki będzie wiatr. Też raczej na trasie będzie taki sam wszędzie. Ile będzie tego słońca, jakie promieniowanie. No i tak wygląda opcja pogoda podczas wyprawy. Teraz kolejna opcja premium to jest zaplanuj wyprawę wielodniową. Klikamy i mamy tutaj gotowych 150 tras. Możemy wgrać swojego GPX-a, możemy zaplanować samodzielnie do wyboru, do koloru. My sobie tutaj przeglądniemy. Zapewne trzeba będzie wpisać lokalizację, więc wpiszemy Warszawa. Startujemy z Warszawy. No i co nam tu znalazło? O, Warszawa, Berlin. Proszę bardzo, wyprawa na 7-14 dni. Teraz sobie wpiszemy na przykład Paryż. I zobaczymy, co nam tu znajdzie. Proszę bardzo, jest jedna trasa od 8 do 18 dni, od 4 do 9. Proszę bardzo, 6. Dla każdego coś miłego, każdy coś by znalazł pewnie dla siebie. No, opcja taka średnio przydatna, jak jeździmy po Polsce i tyle, ale nieważne. Łącznie jest to 455 km, 2600 przewyższeń. Mamy tutaj pokazaną trasę, dokąd będziemy jechać. Jakie czekają nas atrakcje. Możemy też sobie obejrzeć, tutaj są inne jakieś trasy innych użytkowników w tym regionie, w tej okolicy. No i to jest kolejna opcja, która jest w premium. Utwórz kolekcję. W sumie tutaj nie ma nic do pokazania, bo jest to nic innego jak po prostu zakładka, w której po prostu sobie tworzycie tak zwane kolekcje, czyli jakieś trasy, które przejechaliście, ewentualnie które chcecie przejechać, macie je w jednej zakładce i to jest w zasadzie tyle. Jeśli chodzi tutaj o oferty specjalne, co to są oferty specjalne? No to są jakieś promocje i bonusy w sklepach rowerowych, na podzespoły rowerowe, na rowery, jakieś tam wiecie zniżki, na ciuchy, na 5%, na 2%. No to jak macie wersję premium, to tam w wyróżnionych sklepach możecie skorzystać. Nie będę tego pokazywał, bo to też zależy od regionu. Więc nie ma to sensu. Ochrona premium. Co to jest ochrona premium? Dokończ rejestrację. Ja jej oczywiście nie dokończyłem, bo jakoś nie miałem na to czasu, chęci ani ochoty. To jest nic innego jak po prostu polisa ubezpieczeniowa, która jest na rok, tyle ile trwa subskrypcja, z tym, że tego już nie będzie. Ja dostałem od nich maila jakiś tydzień temu, że rezygnują z tej opcji i po prostu wygasa mi ta ochrona z końcem mojej subskrypcji. Kiedy przedłużę na kolejny okres, to po prostu już tego nie będzie. No i jeszcze klikniemy dowiedz się więcej. Tu jest wypisane wszystko, co daje to.
to premium, czyli planowanie wypraw wielodniowych, to tak jak widzieliście, spersonalizowane kolekcje, no to są te zakładki, udostępnianie lokalizacji. O, to jest nawet fajne, bo to jest tak zwany live track. Ci, którzy posiadają Garmina, wiedzą, o czym mówię. Po prostu ruszacie, odpalacie sobie w telefonie komuta, rejestruje wam trasę i możecie po prostu wysłać taki odnośnik, linka do znajomych, żeby śledzili i na bieżąco wiedzieli, gdzie w danym momencie jesteście. I to jest w zasadzie tyle. No, pogodę też pokazywałem podczas wypraw. Mapy dostosowane do sportu, no to było to MTB, były te szosy, były te gravele, oferty specjalne, tak jak mówiłem, rabaty na sprzęt, takie rzeczy, no ale to jest, wiecie, jak to z tymi rabatami jest. No i możecie oczywiście nawigować, ale to chyba w wersji podstawowej też jest, tylko że tutaj będzie chyba offline. No i mapy 3D też chyba pokazałem, także wam pozostawiam wybór, czy warto, czy nie warto kupić sobie opcję premium. Ja powiem szczerze, że jeżeli mieszkacie w regionach południa Polski, zachodniej Polski, to myślę, że można rozważyć, pod warunkiem, że przejeżdżacie właśnie na stronę niemiecką, czeską bądź słowacką. No to tutaj tego trochę więcej jest. No jak w Polsce widać, to tak średnio. Więcej tego jest też jak mieszkacie może w Holandii, proszę bardzo, jak mieszkacie w Belgii, no to tego jest tutaj sporo, jest to bardzo tutaj rozpowszechnione, te wszystkie trasy. Wyspy też całkiem nieźle. Zobaczmy, jak tutaj jeszcze MTB na wyspach. No też coś się tutaj da pojeździć. No bardziej tutaj, tak jak mówię, Niemcy, Holandia, Belgia, Luksemburg, no na pewno Szwajcaria, o proszę bardzo, tereny górzyste. W innych regionach Europy to wygląda tak, u nas wygląda to tak, ale mówię, jak ktoś przejeżdża tutaj ze strony polskiej na stronę na przykład czeską, czy niemiecką, czy słowacką, jest co porobić. Także decyzję pozostawiam wam, czy warto. Tyle ode mnie. Jeśli filmik się podobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz i trzymajcie się. Do następnego. Cześć!